بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان اليوم: حقيقة الإيمان. Ay atmaten, akk anda llant l'awamir, les ordres n ccreɛ, bdant s liman, ama di Leqran, ama di ssunna. Matalan, di Leqran, Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wagi خطاب تشريف وتكليف. Ma k-icerref Ṛebbi subḥanu, ad k-issiwel a lmumen, a lmumnin. Ula di listiɣata, ad k-yini: abbuh a lmumnin. Anda ttruḥun medden? Ɣer lmumnin. Di ttijara, ttnadin medden lmumnin. Wigad ijerrben ḥṣan. Ad d-teɣliḍ akked yiwen mačči d lmumen, terwi fell-ak. Ad yeskiddeb, ad yuɣal deg wawal, ad yenker, ma yufa amek ara iẓewwer lekwaɣeḍ, ad iẓewwer lekwaɣeḍ, ma yufa ad yawi ccuhud n ẓẓur, ad ten-id-yawi, xaṭer ur yettxemmim ara i laxert. Ama di leḥkam luxra ccerɛiyya, Ṛebbi subḥanu yumer-aɣ-id s tẓallit, yumer lmumnin, s leɛcur lmumnin, s ttewtiq, matalan, laya tameqqrant i yellan di Leqran, laya 282 من سورة البقرة. يا أيها الذين آمنوا, akka i beddunt. Akka i tebda: إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ṛebbi di laya-agi tameqqrant, أكبر آية في القرآن, attan di surat Lbaqara, laya 282, 282, la page à gauche, teččur complet d laya-agi. Tehder-d f ttewtiq, tehder-d f ttijara, tehder-d f ccuhud, tehder-d f rrehn, yakk timsal-agi yakk d tiyaḍ usant-d akk deg yiwet n laya. Walakin s wacu i bdant? Tasarut, a lmumnin, يا أيها الذين آمنوا. Idan, lxulaṣa, Ṛebbi ma d-yefk l'amr, ama di lɛibadat, ama di laxlaq, di ttrebga, ama di lmuɛamalat, lbiɛ u ccra, ttijara, ila axirih, ibeddu daymen a lmumnin. Ṣafi, wagi خطاب تشريف وتكليف. Meɛnetha, Ṛebbi subḥanu icerref lmumnin, yefka-yasen azal, en même temps ikellef-iten, ikellef-iten s wacu? S leḥkam ccerɛiyya. Ma nuɣal ar ssunna kif kif, akken i d-yenna Lqur'an i d-tenna ssunna. Matalan, mi d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, win yumnen, yezwar di liman s Ṛebbi subḥanu, u yumen s laxert, فليقل خيرا أو ليصمت. Ad yini awal yelhan, awal n lxir, neɣ ad yessusem. Xir tasusmi wala yir awal. Umi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم awal-agi i lmumnin: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Ad ikrem lǧar-is, ad s-yefk azal i lǧar, ur iṭṭurru ara lǧar, ur s-ixeddem ara llada, ur t-ittḍurru ara. إلى آخره، الأحاديث كثيرة والآيات كثيرة. طيب، إذن dagi ɣ-issiwḍen bac ad nǧaweb ɣef ssual: ما حقيقة الإيمان؟ D acu-tt tidet n liman? Deg-s alif, ba, ǧim. Alif, تصديق بالقلب. Ba, إقرار باللسان. Ǧim, تطبيق بالجوارح والأركان. Wagi الجزء الأول, mazal nkemmel إن شاء الله di ddurus i d-iteddun, toujours في قضايا الإيمان. Idan, tlata temsal ara ɣ-d-ibeggnen tidet n liman. U liman, ay atmaten, ccerṭ amenzu, d acu-t? تصديق بالقلب. Ilaq liman ad izdeɣ ul n wemdan. الإيمان يسكن في القلب، مقره القلب، d ul. Ayɣer d ul? Xaṭer d netta i d ṣṣeḥ. Ul, izmer ad naf yiwen ad iɛeddi ɣer yiwen cardio spécialiste, expert, ad s-ixdem radio, ad s-ixdem scanner, kullec. Ad s-yini tesɛiḍ yiwen n wul turbo. Ad truḥeḍ ar Ǧawna, aller-retour, Larebɛa n At Iraten, ur ttagad. Yeɛni ul-ik iṣeḥḥa. I walakin ma nesɛedda-t i scanner n liman, izmer ad t-naf yehlek. Yehlek d leɛǧeb. Ad tafeḍ izmer ad yesɛu ccirk deg wul-is. Izmer ad yesɛu lḥasad. Yettwali akk imdanen iḥsed-iten 100%. Lḥesd-agi d aṭṭan. U Ṛebbi di Lqur'an-ik: ومن شر حاسد إذا حسد. Alors, ma yella yiwen iḥsed-ik, irra-k di la cible, ad k-id-yawi KO. Nta u ẓher-ik. Le premier virage, ddan iḍarren-ik. Mačči ad k-yini, ad s-yini Ṛebbi efk-iyi-d akken i s-tefkiḍ. Iwala tesɛiḍ tazmert, ad s-yini Ṛebbi efk-iyi-d. Iwala tesɛiḍ cci, ad s-yini Ṛebbi efk-iyi-d. Xaṭi! Ad as-yini ayen i s-tefkiḍ kkes-as-t. Melmi ara yertaḥ wul-iw ma walaɣ tazmert truḥ, ttjara texṣer, ccarika teɣleq, ṭumubil texṣer, dinna ad yaf iman-is. Muckila, ḍḍulm deg wul-is, ila axiri. C'est pour ça d ul, d netta i d ṣṣeḥ. Ddalil, mi d Nnbi عليه الصلاة والسلام في حديث طويل, di tayyara acu d-yenna? ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Ul, ul, ul. Netta i d ṣṣeḥ. Lidalik Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. D acu d abrid n leslak? Win yewwin ul-is ɣer laxert zeddig am waman, yeṣfa am lɛinṣer n udrar, yessufeɣ-d aman, zeddigit, lhan, l'eau de source. Acreb ur ttagad, ulac l'eau de javel, ulac walu, walu. Zik asmi ifellaḥen tessen l'eau de source, ǧehden akk. Tura imi ɣ-d-kecmen les produits, terwi tebberwi. Xaṭer nebɛed f ṭṭabiɛa akken s id-ixleq Ṛebbi. Zik ay imɣaren d-yecfan, teččam tazzert iniɣman. Tlata iniɣman di zzit, xir ma teččiḍ akerwaṣa. Allah, Allah, zzit, yerna zzit ur iqqim ara exposé i yiṭij. Maca ula zzit ad yehlek, ad yawi ayen icemten, ayen iḍurren. La, timɣarin ur ɣrint ara leqraya tameqqrant, 100 ar daxel, anda ttarran zzit? Di tqerɛet plastique. N wakal, yerna di ṭṭlam. Yakk lɛulama imeqqranen nnan-d d tagi d la protection totale i zzit, mi ara yili din. Tazzert, neɣ iniɣman, wigi s-qqaren iniɣman, zzit, da, timẓin, yakk lecɣal-agi merra. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac ad d-iniɣ belli ad nuɣal alamma d ṣṣeḥ. Ṛebbi yenna-d: ما ينفع لا مال لا بنون di laxert إلا من أتى الله بقلب سليم، سلامة القلب. U s teqbaylit qqaren: anda yezwar wul, itbeɛ-it uḍar. Acu ken-id-yewwin? Acu ɣ-d-yewwin s axxam n Ṛebbi? Yezwar-d wul. Anda yezwar wul, iḍfer-it uḍar. Itbeɛ-it uḍar. Ṣafi, ul d sselṭan. Iḍarren-agi d le transport. D aya, les décisions yakk d ul. C'est pour ça win umi iruḥ wul ɣer lǧameɛ, iruḥ ɣer lǧameɛ. Waḍ akken jamais d nekk iruḥen ɣer lǧameɛ, dɣa ad iqqim meskin akken Rebbi yehdi. Yiwen ad iruḥ s ayen ilhan, d ul-is i yezwaren, ma iruḥ s ayen n dir, d ul-is i yezwaren. Lidalik, a jmaɛet lxir, تصديق في القلب, liman izdeɣ ulawen. Ccerṭ wis sin, إقرار باللسان, lmeɛna-is d iles i d ṭṭerǧman. Ayen izedɣen ul, ad t-id-issufeɣ yiles. Iles. Am akken teḥṣam, ma yella ul zeddig, ula d iles ad yizdig. Ayɣer qqaren كل إناء بما فيه ينضح؟ Taɛrabt qqaren كل ينفق مما عنده. Qqaren iles d ṭṭerǧman n wul. Ma llan isennanen deg wul, ad ffɣen deg yiles. Ula ma yella iles d aksum, mais malheureusement, issufuɣ-d isennanen. D ayen imi qqaren Leqbayel zik, ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. Ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. Ad nuɣal ɣer lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا. D iles. أو ليصمت. Yusa-d yiwen ɣer Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas: ما النجاة يا رسول الله؟ D acu-t ubrid n leslak? Yenna-yas: أمسك عليك لسانك. Ḥder iles-ik. Taneggarut tis tlata, وتطبيق بالجوارح والأركان. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is ad teqqareḍ, nekkini d lmumen, maɛlic, Allah ibarek. Liman yezdeɣ deg wul, iles-ik iṭerjem-it-id, kker ad teẓẓalleḍ. Ur d-qqareḍ ara jamais. Amek ad ẓẓalleɣ si tura? Mazal meẓẓiyeɣ. Almi d tura i ssawḍeɣ 55 sna. 55 sna teqqareḍ taẓallit. Mazal s ttawil a sidi, mazal yewseɛ lḥal. Yesɛa lweqt, yesɛa lweqt mi d-yewwi la retraite, ad d-irratrapi, ad ixdem un module de rattrapage. Ad tent-id-yefru yakk, neɣ akken iruḥ ad ssirdeɣ iɣessan-iw. Ad ssirdeɣ iɣessan-iw. Lidalik, akken s-iqqar umedyaz, yenna-yas: a lmumnin, yyaw ad nru f lweqt-agi deg nella. Mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla, ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzenz s leɣla. Ǧǧiɣ-awen talwit, sslam Rebbi fell-awen.